Варзи-Ятчи школа Алнаш ёросын диктант гожтон интыос пӧлысь одӥгез ӵапак татын интыяськоз. Кин гожтоз на, ми ке ум гожтэ, со бадӟым диктантэз. Та кылъёсын ик ӝуткало удмурт акцие пыриськыны пиналъёсты но, соослэсь анай-атайёссэс но, песянай-песятайёссэс но. Татын диктантэз азьвыл но гожъязы. Светлана Кириллова одӥг арзэ но ӧз кельты, нош акци туэ сизьыметӥ ползэ радъяськоз ни. Радио включить карисько, ачим гожтӥсько доры но ведь. А собере возможность ӧвӧл ук, мон со текстме басьтӥсько, и собере сое татын школаын диктовать кари. Табере диктантлэн текстэз координаторъёс доры акци ортчон нуналлэсь азьвыл вуоз. Варзи-Ятчи школаын сое ӵапак Светлана Кириллова лыдӟоз. Уноез солэн укмысэтӥ классын дышетскисьёсыз, 31 пӧлысь 23-ез, удмурт кылэз экзамен сётонлы тодметэз сямен быръизы. Нош диктант гожтон — со эшшо одӥг асьсэды эскерон амал. Пиналъёс асьсэос шӧдозы, кытын соос юнгес, а кытын соослэн лябгес. И мар бордын эшшо на соослы ужано луоз, малы ке шуоно, дыр всё равно вань ай основной экзаменъёсыз сдать карыны. Алнаш ёросын диктант гожтыны куинь площадкаосын луоз: Варзи-Ятчи школаын сяна, ёрос лыдӟиськонниын но Алнаш дышетсконниын. Кӧня адями пыриськоз, секыт вераны дыр, конкретно кӧня луоз, но мон малпасько, 100 адямилэсь тросгес ке луиз, со умой луысал дыр ни кадь потэ. Малы ке шуоно, со сыӵе ужрад, кудаз, кызьы ай шуод, из-под палки мыныны уд косы, а сюлэм куремъя, аслад мылкыдыдъя. Нош диктантэз радъясьёслэн чакламзыя, акцие 1300 котыр адямиос пыриськозы. Та лыдпус потыны кулэ нимысьтыз чаклам интыосы лыктэм адямиосты чотаса гинэ. Та борды ватсаськозы на радио кылзӥсьёс. 31-тӥ южтолэзе диктант одно чузъяськоз на «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсаз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.